Vannoiya YouTube le Facebook Thinglhang News, Vahsi Thingcham channel a kon, tuni nisim 28 lhakao, kum 2025 nikho in jong, Meitei te thusoh le vannoi thusoh dangdang ho Thadou pao a kiledoh ngailhahna nei kit tau hite. Pao hin ledoh a Liensim Sun, thusoh hin sima keima Vahsi. Ling earthquake nasatah a kiho jeh in, thil le lo ana suse in, athi amang kitongkha tampi um ding tahsan um e, footage themkhat na veu hite. Tuni earthquake jeh a building khat ana chim in, hiche a chun mi khat in thina toh in, le mi 50 val kitongkha e tin thusoh kimu chun asei in ahi. Security force hon Kangpokpi District a Kangchup Police Station hop sunga um ponleina kisa bunker khat ana suhset jou uvin, meiya ana hal lhuh un ana sumang tauve. Ajo jep chun ling earthquake akiho jeh in, Myanmar Sagaing lei bridge chu ana suse in ahi. Manipur Electoral Constituency semdoh masanga, kum 1951 a hung pemlut, illegal immigrants ho hetdoh a, agam cheh uva kinungle sah ding natoh nei ngai masai tin Rajya Sabha a MP Iningthou Leishemba Sanajaoba chun Parliament a ana phut nanoh in ahi. Hichan chu hi tun lha Thinglhang News ngai u, muntina Vahsi Thingcham channel news ngai jouse nabonchauvin mangpha.